bajce brać Grimm pod tytułem Stoliczku, nakryj się. Życzę wszystkim miłych wrażeń. Serdecznie zapraszam. Zaczynamy. Dobry. Jeszcze jeden. No nie, to jakiś chłopak. Witaj, chłopcze. Czego ty w Unii szukasz? Młynarzu, szukam jakiejś pracy. To nawet dobrze, bo ja pomocnika poszukuję. O! Zatrudnię cię. Zostaniesz moim pomocnikiem, czyli młynarczyk. Jak się dzielnie spiszesz, to ci godziwie zapłacę. A teraz zanieś kawałek do młyna, z worków wysyp ziarno podżarna. Ja uruchomię młyńskie koło i będziemy robić białą, puszystą. Wow. Do pracy. Dzieciaki, lubicie pierożki? Tak. A naleśniczki? Tak. A różnego rodzaju ciasteczka? Tak. No i do tego wszystkiego potrzebna jest biała, puszysta, bez młyna. Moi drodzy, a jak myślicie, czym młynarz mi zapłaci? Pieniędzy. Pieniędzy? O, przydały mi się pieniądze. Ani grosza. Ani grosza? No to co może być? Złoto. Złoto, o złoto. To jest twoja zapłata. Ten oto stolik. Ten stolik mamy moją zapłatą. Uważaj co mówisz, chłopcze. Bo to nie jest zwykły stolik. Dzieciaki. Się stoliczku, na płynie na polu. Pokaż mi stoliczku, czary mary swoje. Zaprosić każdego na ruszę bym chciał. Bylebyś wszystkiego dużo mi tu dał. Zbyś się stoliczku, pokaż swoje czary. Żebym mi uwierzył, mój dziury stary. Trzeba powiedzieć magiczne zaklęcie. Jakie zaklęcie? Stoliczku, nakryj się. I tu będzie jedzenie? Tak. Wy głośno mówicie zaklęcie, tylko uważajcie na archeweczki, bo kapuś raczej gorący. Uwaga, trzy, cztery. Stoliczku, nakryj się. I co? No i co? No. Się stoliczku, pokaż swoje czary, żebym mi uwierzył, mój uczule stary, że jesteś niezwykły, to wszędzie wiem, a ty tylko w kraju pokazał czary cień. Napisz się stoliczku, jadłem mi napoje, pokaż mi stoliczku, czary mare swoje, zaprosić każdego na ucztę bym chciał. Trzy, cztery, powiemy głośno zaklęcie. Trzy, cztery. W stoliczku nakryj się. Moi drodzy, jeszcze raz, tylko głośno i wyraźnie. Trzy, cztery. W stoliczku nakryj się. Zaraz! Dlaczego tu nie ma jedzenia? Bo fałszywe to jest. Jak fałszywe? Gac was podmienił w stolici? Tato! Tato! Dziękuję ci za odprowadzenie, za wspólną podróż.
Dziękuję ci, wracaj na miejsce. Ogromne brawa dla podróżniczki na Tali. Tylko przerobotych butów nie ma. Ale nie, mistrzu, ja buty mam. Nie potrzebuj. A co się tam rusza? A to... O! To są buty. To są człafy, nie buty. Dziura na dziurze jak ser szwajcarski. Nawet podobnie pachną. Ej, słuchaj, chłopcze, nie chcesz butów, to czego ty muszę zaszukać? Szukam jakiejś uczciwej pracy. Toż ty mi z nieba spadł, chłopcze. Jest? Nie chcę już. Lepiej, chłopcze, ty miałeś pracować, a nie śpiewać. Oczyś ty całkiem oszalał, jeszcze jeden klient. Kiedy my to wszystko zrobimy? Ale mistrzu, to nie jest klient. Na świętego Mikołaja to on nie wygląda. To jest Maciek. Mój pomocnik, naprawiliśmy buty. Macie? Wsiądź ładnie, słuchaj. Buty? Tak. Fiu, fiu. Ale sprzedaj jak chłopak. Co wy macie? Daj ten butek. Chodź tutaj. Powiedz mi, macie, ile ty masz lat? 7 miesięcy pracy w Podlaskiem? A można się dowiedzieć przy jakiej ulicy? Budzieńca 1 przez 52. A dlaczego pytam, szanowni państwo? Szczególnie panie. Ręczek, Obcasik, do Maćka. Budzieńca 1 przez 52. Chłopak 7 lat i buty naprawia. Pewnie drogopraczki będziesz, nie? Dziękuję ci, Maciej. Jesteś super chłopak. Wielkie prawa dla pana szczęśliwa Maćka. A czeka za się łapudła za ściema. Czego? Guzików tata nie ma, buty w radę, a port i zęba prosi jeszcze jedzenie zamawia. U mnie się płaci pieniądzkami. Masz dukaty? Mam dukatów cały worek. Musiałem spróbować. Osiołku! Me! Me! Be! Be! To baran, kochani. Jeszcze raz. 3, 4. Osiołku! Jeszcze raz, najgłośniej jak potraficie. 3, 4. Osiołku, osiołku. Co ty, mamo? Od razu zatem. Dobrze? O. Ej, Juncia, nie łasko. Juncia, a daj powąchać kwiatuszka. A się kupił takiego kwiatka. Ej. Co kupił? Mama? Czy babcia? Piękny, niebieski, grodzki. Dziadek! To jest róża, osiołek. Ajemnica. To jest ten osiołek. Róża chodowskiego to nie wie. Znaczy, kochani, powiemy zaklęcie. Uwaga! Tyś nie zwykły jest osiołek. Przyniesie się na złoto, prawda? Ale nie.
żołdzie przyjąć. Gdzie ty na widzę? Nie pan opory! Podwyskie! Wymówcie, zakręćcie, bo ja nie. Tyś niezwykły jest osiołek, daj mi złota cały worek. Teraz cii, te pieniądze Radny Podlaski. Mamy nadzieję, że do zobaczenia przy następnym turze. Dziękujemy bardzo.